E hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana. Mahana hopeʻa nō teie hepetoma, nō te tuatāpaparaʻa i tā tātou nei tumu parau tā tātou i rātere mai, mai te monirē mai ʻo tae mai i teie mahana. Fāriʻi mai te tāpaʻo aroha o te Atua e tō mātou atoʻa tāpaʻo aroha, tā mātou e faʻatae atu nei ʻoutou, ʻo tē mātau i te ʻāpeʻe mai i teie taime, nā niʻa i teie mau rēni haʻapurororaʻa nei, ʻaore rā rēni natirara. Tei roto ānei ʻoutou i tō ʻoutou nei fauraʻo, ʻaore rā i tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa, ʻaore rā i tō ʻoutou nei ʻutuāfare, i terā motu e terā motu, i terā ʻoire e terā ʻoire, terā mataʻeinaʻa e terā mataʻeinaʻa, i terā vāhi e terā vāhi. Fāriʻi mai te tāpaʻo aroha o te Atua ia ʻoutou. Nō reira, i roto i teie nei hōʻē hora ʻo tē faʻataʻahia mai nō tātou, nō te tuatāpaparaʻa i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa, ʻo tē vauvauhia atu i mua ia ʻoutou te fānaʻo tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou i teie nei poʻipoʻi. I te haʻafātata faʻahou atu i pīhaʻi iāna, nā roto i tāna ra pāpaʻiraʻa moʻa. ʻO tāna e hōroʻa mai, nā roto i te mau tāvini ʻo tē vauvau atu i mua ia ʻoutou, e nō te faʻafānaʻo atoʻa ia ʻoutou, ʻoutou tē ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa. Nō reira, mai te peu hinaʻaro ʻoutou e niuniu mai, ʻa niuniu noa mai nei te nūmera, 40 45 59 60. ʻUa ineine ia tō tātou nei taeaʻe Mauna i te ʻapo mai i te reira. Tae noa atu ʻoutou ʻo tē ʻāpeʻe mai nā niʻa i te rēni natirara, i Pōrīnetia nei, ʻaore rā i rāpae au aʻe ia Pōrīnetia. Nehenehe atoʻa ʻoutou e pāpaʻi mai i tō ʻoutou nei manaʻo, nā te taeaʻe Mauna ia te reira e ʻapo mai. Teie taime, teie mahana, e piti ia nau tāvini nō te Atua ʻo tē pāhonohono atu i te mau uiraʻa e uihia atu nō tā tātou nei tumu parau nō teie hepetoma e nō teie mahana. Fāriu nei vau i tō tātou nei taeaʻe Papi Vincent. Papi Vincent, e aha tō ʻoe huru i teie mahana? I teie mahana rā, nehenehe e haʻamāuruuru i te Atua, i tō tātou fārereiraʻa, nō te mea mahana hopeʻa teie nō te hepetoma, e te tumu parau hopeʻa atu e tā tātou e nāhea ʻāparau nō teie mahana, nō reira māuruuru, māuruuru ā tātou fārereiraʻa i teie mahana, teie poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi Papi Vincent i te fāriʻiraʻa, i te piʻiraʻa a te Atua nō te haereraʻa mai i teie nei pū, ʻia nehenehe ʻoia ʻia vauvau, ʻia faʻaʻite atu i te mau manaʻo tā te Atua faʻaroʻo mai nā te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe faʻaʻite atu i te mau taʻata e ʻāpeʻe mai ra i teie nei faʻanahoraʻa. E nehenehe tauturu atoʻa ia rātou i te haʻafātataraʻa atu i pīhaʻi i te Atua. Fāriu nei vau i tō tātou nei ʻorometua ia Freddy i te motu nō Moʻorea. ʻOrometua Freddy, e aha te huru i Moʻorea na? Maitaʻi roa i Moʻorea nei, māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, tuahine Adeline, tae noa atu i tō tātou taeaʻe Pihiʻohi ia ʻoe, e taeaʻe Vincent, e tae noa atu i te mau taʻata tupu atoʻa i te vāhi noa atu tei reira rātou i teie hora nei, e faʻaroʻo mai nei i teie ʻāparauraʻa, ʻia haʻamāuruuruhia te Atua, e māuruuru ai tō tātou fārereiraʻa, tae noa atu i tō tātou taeaʻe iti ia Mauna. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Freddy, faʻahaʻamanaʻo faʻahou atu tā tātou nūmera niuniu, 40 45 59 60. Hou tātou e haere atu i mua, e faʻaotihia atu e pureraʻa nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻamata i tā tātou nei tuatāpaparaʻa, mā te tītau i te mana o te Vārua Maitaʻi i rotopū ia tātou. E pure anaʻe tātou i te Atua. Te Atua, tō mātou Metua here i te ao ra, ʻo ʻoe nei te ʻāʻau nō teie fānaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai nō mātou i teie taime, nō te haʻafātataraʻa atu i pīhaʻi ia ʻoe, e nō te vauvauraʻa atu i tō ʻoe ra manaʻo, nā roto i tā ʻoe ra pāpaʻiraʻa moʻa, i mua i te mau taʻata ʻo tē ʻāpeʻe atoʻa mai nei i teie faʻanahoraʻa. Arataʻi rā ʻoe mātou, tā mātou e tāparu rahi ia ʻoe, nā roto i te mana o te Vārua, tō ʻoe ra Vārua Maitaʻi. ʻIa nehenehe mātou ʻia vauvau atu i tō ʻoe ra hinaʻaro, tō ʻoe ra manaʻo. Te Atua, māuruuru maitaʻi, tāmā mai tā mātou nei hapa, e arataʻi ʻoe i te reira faʻanahoraʻa i te maitaʻi e te hau, i te iʻoa moʻa o Ietu Metia, i pūpū atu e mātou i te reira i tō ʻoe ra ʻapu rima. ʻĀmene. Hoa here mā, tē faʻahaʻamanaʻo atu nei tā tātou nei tumu parau tā tātou i rātere mai, mai te monirē mai, e tae mai i teie mahana, te tumu parau o te hepetoma, ʻoia hoʻi te parau ia, te mau haʻapiʻiraʻa nō mūtaʻa iho ra. Te mau haʻapiʻiraʻa nō mūtaʻa iho ra. E tā tātou ʻīrava tumu nō te hepetoma atoʻa, teie e taiʻo faʻahou atu nei, faʻahaʻamanaʻo faʻahou ia tātou, tō roto i te Taramo, 78 i te ʻīrava 3 e te 4, e tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa. ʻO tā tātou hoʻi i faʻaroʻo, e ʻua ʻitea, e ʻua faʻaʻite mai tō tātou mau metua ia tātou. E ʻore te reira e hunahia e tātou i tā rātou mau tamariʻi. E faʻaʻite faʻahou rā tātou i te tahi uʻi, i te haʻamaitaʻiraʻa ia Iehova e tōna mana, e te ʻohipa taʻa ʻē i ravehia e ana ra. Hoa here mā, teie mai tā tātou ʻīrava tumu, teie mai tā tātou tumu parau o tā tātou i tuatāpapa mai, mai te monirē mai e tae mai teie taime. Te mau haʻapiʻiraʻa i mūtaʻa iho ra. Nō te aha e mea faufaʻa ʻia haʻamanaʻo i te mau haʻapiʻiraʻa i mūtaʻa iho ra? ʻO tei orahia mai e te pupu taʻata o te Atua, te pupu taʻata māʻiti taʻa ʻē hia ana, faʻataʻa ʻē hia ana. ʻEiaha nō te rahi, ʻeiaha roa atu. Nō te Atua rā hinaʻaro, tō te Atua here i teie nūnaʻa, e tāna hoʻi māʻiti, nō te hōpoiraʻa i tōna ra iʻoa. ʻUa faʻariro ʻōna i teie nūnaʻa, ei hōpoi māramarama, ei miti nō te fenua. ʻUa ʻite rā tātou te mau fifi i tupu mai i muri mai. Nē noa atu te mau fifi, te pihaʻi iho nō te Atua. ʻUa faʻaora nō te Atua ia ra i teie nūnaʻa. ʻUa ʻite mai tātou te mau ʻohipa atoʻa tā te Atua i rave. E te parau ra, nō te aha mea faufaʻa te faʻahaʻamanaʻoraʻa mai i te mau mea tahito nō teie uʻi. Nō te mea tē faʻaʻite ra tā tātou ʻīrava tumu. Te parau ra, e au ʻia faʻaʻite atu i te mau metua, e au teie nei mau metua e faʻaʻite atu i tā rātou mau tamariʻi, e tā rātou mau tamariʻi faʻaʻite atu i tā rātou mau tamariʻi, e tae roa mai i te tahi uʻi. E te taime, e te mahana, ʻua tae mai tātou i teie nei uʻi. Teie nei uʻi, tā tātou i ʻite, ʻua rahi te mau faʻatianianiraʻa o te peu teie nei ao. ʻUa rahi aʻe. E tē ʻite ra tātou i te fifi tā rātou e fārerei i te taime. E au rā tātou ʻia faʻaʻite i te uʻi, i teie uʻi, te haʻamaitaʻiraʻa a Iehova e tōna mana. E te ʻohipa taʻa ʻē tāna i rave mai i niʻa i tōna nūnaʻa e tae roa mai teie nei. Tātou i te tau, ʻo vai te Tanaana tā tātou e rātere ra, tā tātou e tīaʻi ra, nō te mea terā tau, te tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻua arataʻi te Atua ia rātou i taua fenua, tāna i fafau mai ia Aperahama, ʻoia hoʻi Tanaana i te fenua nei. Tātou rā, te tau, teie uʻi, nō te arataʻiraʻa ia i Tanaana i te raʻi. Nō reira, e ʻite mai tātou te huru, te huru o te mau tamariʻi ʻĪteraʻera i terā tau, te huru atoʻa o te Atua i niʻa ia rātou. E tā tātou ia, nehenehe e huti mai te mau haʻapiʻiraʻa nō te tautururaʻa mai ia tātou i roto i te reira faʻanahoraʻa. Haere tātou i te tuhaʻa mātāmua o tā tātou i tuatāpapa mai, fāriʻi ʻoe i tō tātou nei ʻorometua Freddy, ʻoia hoʻi tō roto i te Taramo 78. Te haʻapaʻo maitaʻi rohirohi ʻore o te Fatu. ʻAhani ʻorometua, e aha te manaʻo rahi i roto i taua Taramo ra o te pāpaʻihia e Atafa? Māuruuru. ʻIa, māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa, e aha te manaʻo, nā hea parau, te manaʻo paʻi e tano ʻia pūʻohuhia mai, nō niʻa i te Taramo 78, e? Mā te tāpeʻa noa i roto i te tumu parau, e nā ʻō nei ē, te mau haʻapiʻiraʻa nō mūtaʻa iho ra. E te parau, te uiui roa i terā uiraʻa ē, nō te aha i riro ai ei mea faufaʻa roa ʻia tāpeʻahia mai te mau haʻapiʻiraʻa nō mūtaʻa iho ra. E te auraʻa ra, tē piʻihia ra ia tātou tātaʻitahi, ʻia ʻite i te oraraʻa tā tātou i ora mai, e ʻo te riro ra ei haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana, e ʻo tā tātou e tiʻaturi ra e tauturu ia tātou, nō te aha i riro ai ei mea faufaʻa nō tātou ʻia haʻamanaʻo, e ʻia tāpeʻa mai i terā mau haʻapiʻiraʻa i orahia mai tātou i mūtaʻa iho ra. Te manaʻo rahi, i riro ai te reira oraraʻa, ʻo tei orahia mai i mūtaʻa iho ra, ei mea faufaʻa ʻia tāpeʻa mai, ei haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana, nō terā ia Atua tei fārerei mai ia tātou, e tā tātou i fārerei, e ʻo tei taui i tō tātou oraraʻa, e ʻo tei arataʻi mai ia tātou, mai te reira mai te mea, e tae roa mai teie nei, e tae roa mai. Hōʻē te manaʻo rahi, maoti rā ʻo te Atua ïa, i roto i te reira oraraʻa, tei orahia mai e tātou, i riro ai terā oraraʻa e mūtaʻa ihora, e mea faufaʻa, ʻia haʻamanaʻo-noa-hia i teie tau, e i tā tātou mau tamariʻi, e nā reira, i te mau uʻi atoʻa, e tae roa atu i te mahana a Ietu e hoʻi mai ai, parahi roa atu ai tātou i roto i te fenua ʻāpī. ʻIa au hoʻi e teie ʻīrava tumu e faʻaʻitehia ra i roto i te Taramo 78, te ʻīrava 3 e te ʻīrava 4, tā tātou hoʻi faʻaroʻo, ʻua ʻitea maitaʻi, ʻua faʻaʻite mai tō tātou mau metua ia tātou, e ʻore te reira e hunahia e tātou i tā rātou mau tamariʻi, e faʻaʻite faʻahou rā tātou i te tahi uʻi, i te aha, terā e pāhonoraʻa, i te haʻamaitaʻiraʻa ia Iehova e tōna mana, e te ʻohipa taʻa ʻē i ravehia e ana ra. ʻIa pūʻohu anaʻe tātou, ʻaita tātou e mea, e tumu hōʻē roa, e au ai ʻia tāpeʻahia mai, maoti rā, nō terā Atua maitaʻi roa ra, terā ïa, i roto i te haʻapiʻiraʻa mātāmua, e terā tumu parau ē, te haʻapaʻo maitaʻi, e rohirohi ʻore o te Fatu. ʻOia hoʻi, teie Fatu e hōroʻahia mai nei, terā ïa manaʻo ē, e Fatu tauiui ʻore ʻōna i roto i tōna huru, i niʻa iho ia tātou, e tē faʻaʻite ra te Pīpīria, te Atua, tōna huru, e aroha te Atua. E Atua aroha noa, e Atua parautiʻa, e Atua parau mau, e ʻia ʻite faʻaʻiteraʻa i roto i te Marati, te pene 3, ʻīrava 6, eʻita ʻōna e taui, te parau nō Ietu, 10 inanahi, teie mahana e a muri noa atu, ʻia faʻaʻite roa ia Iakobo, ʻaita e hirohiro uri i roto iāna, ʻaita e huru ʻē ra, ʻaita e pōiri, ʻia ʻite faʻaʻiteraʻa a Ioane 1, te pene 1, ʻaita e pōiri i roto iāna, e māramarama anaʻe, te auraʻa, e maitaʻi anaʻe te Atua, mai mūtaʻa iho mai ā, e a muri noa atu. Teie ïa parau ē, haʻapaʻo maitaʻi, rohirohi ʻore o te Fatu, i roto i te reo farāni, terā paʻi e nā ʻō ra, fidèle, eʻita paʻi ʻōna e taui, eʻita ʻōna e huru ʻē, ʻaita hōʻē mea e nehenehe e tae mai i niʻa iho iāna, e roaʻa i te reira mea, ʻia taui te huru o te Atua, eʻita ʻōna e tūtāʻaurihia, eʻita ʻōna e pē, eʻita ʻōna e haʻanaʻe atu ā, eʻita, maitaʻi noa ʻōna, e a muri noa atu. E te reira maitaʻi, terā ïa faʻaʻitehia ra, i roto i te Taramo 78, ʻia au paʻi i te ʻohipa tā te Atua i rave, mai te taime i ʻite mai te Atua ia ʻĪteraʻera mai ʻAifiti mai, tōna arataʻiraʻa ia ʻĪteraʻera nā roto i te mētēpara, te vāhi māʻa ʻore, te pape ʻore, e te haʻanaʻe atu ā, tōna faʻatae-roa-raʻa ia ʻĪteraʻera i roto i te fenua tapu, te fenua Tanaana, e te oraraʻa o ʻĪteraʻera, tae roa atu i te anotau o Tāvita, ʻua ʻitehia te reira huru tauiui ʻore i tō te Atua. Terā rā, i roto i te Taramo, te mea e ʻitehia ra, terā ïa huru, terā ïa huru tauiui noa, tauiui noa paʻi tō ʻĪteraʻera. E ʻaita tātou e fifi ra i te māramarama i te reira huru tauiui noa, nō te mea, i te hararaʻa a te taʻata, ʻaita atu hoʻi e mea maitaʻi faʻahou i roto iāna, e ʻino anaʻe. Tā Pauro e parau ra, ʻua hara pāʻatoʻa, e ʻua ʻere i te haʻamaitaʻi. Te mau mea atoʻa tā ʻĪteraʻera e rave, e ʻia tae noa hoʻi hōʻē taime, e pipiha mai hoʻi te ʻino, e terā ʻino e pūʻohuhia ra i roto i terā parau ē, e haʻamori ʻītoro, te auraʻa, e tuʻu paʻi te tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te tahi mea taʻa ʻē atu i te Atua. Auaʻe rā, teie Atua, e Atua maitaʻi noa, ʻaita ʻōna e taui, te tumu hōʻē roa ïa, i riro ʻĪteraʻera e nūnaʻa nō te Atua, e tātou atoʻa, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra teie Taramo i tō tātou iho parau, mea nāfea paʻi tātou i te riroraʻa mai ei Teretetiano, ei taʻata nō te Atua. Nō tā te Atua i rave nō tātou i mūtaʻa ihora i roto i tō tātou oraraʻa, tō te Atua haereraʻa mai fārerei ia tātou, faʻaʻiteraʻa mai ʻōna i tōna maitaʻi, i hinaʻaro atu ai tātou iāna. E ʻōna i te arataʻi ia tātou, e tāna e faʻaitoito mai ra, ʻia tāpeʻa noa tātou i te reira tiʻaturiraʻa i roto iāna. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Freddy. Tē fāriu nei vau i tō tātou nei taeaʻe Papi Vincent. Te piti o te parau tā tātou i tuatāpapa mai, e haʻamanaʻo i te ʻāʻamu, e te ʻārueraʻa i te Atua. Taramo 105. Tē haʻamata ra teie nei Taramo, e ʻārue ia Iehova, e tiʻaoro i tōna iʻoa. ʻAhani, Papi Vincent. E, māuruuru maitaʻi. Te mea tei niʻa iho nō tātou i te riuraʻa, e ʻere te hōroʻaraʻa manaʻo, ʻo te ano te mea, te vāhi faufaʻa rahi, tā tātou tuhaʻa, nō te poʻipoʻi, terā ïa tuhaʻa hopeʻa. Faʻahaʻamanaʻoraʻa, parau nō te haʻamanaʻoraʻa, te ʻārueraʻa, i roto i te tuhaʻa, tē faʻahitihia ra te parau nō ʻAparahama, tā te Atua faʻaauraʻa iāna. Terā nei, ʻua ʻitehia e te hōʻē ʻohipa māere, nō te aha, nō te mea ʻo ʻAparahama, tei niʻa iho nō hōʻē faito, tāna i ʻore noa atu i tiʻaturi e tē vai ra terā parau tā te Atua e nehenehe e tae mai iāna, mai roto mai iā ʻoe, e fā mai ai te hōʻē huaʻai rahi. Terā nei? Nō reira, nō Aperahama, hōʻē ʻohipa, nā hea parau na, ʻohipa māere, ʻohipa faʻahiahia, te parau ra te mea Aperahama i te Atua, te Atua. Nā hea paʻi vau, ʻaita tāʻu e tamariʻi. E terā te vāhi faufaʻa rahi tā tātou i ʻite mai, ʻaita tātou e haere atu te ātearaʻa, nō te mea, ʻua tuatāpapa mai tātou i te parau. E te parau ra te Atua, e tuhaʻa ʻohipa tāʻu hinaʻaro ʻia rave ʻoe. E ʻia hiʻo na mai tātou, tei roto te parau tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati terā nō te ʻituʻa, te Tenete pene 15, ʻua taiʻo mai tātou i te reira, e faʻahaʻamanaʻo atoʻa mai ra te Taramo 105, mai te ʻīrava 17, te mau mea tā te taʻata i ʻite i tā te Atua ʻohipa i rave, mai te tau mai ā e tae mai i teie mahana. Terā paʻi te faʻahaʻamanaʻoraʻa nō niʻa iho i te tuhaʻa tā tātou i tuatāpapa mai. Māuruuru, māuruuru maitaʻi. ʻOrometua Freddy, fāriu faʻahou roa i niʻa iā ʻoe, nō te toru o te upoʻo parau, te haʻamanaʻoraʻa i te ʻāʻamu, e te fāʻiraʻa hara. Taramo 106. Taramo 106. ʻOia, māuruuru maitaʻi, te tahi faʻahaʻamanaʻoraʻa nō niʻa i te tumu parau e nā ʻō nei, te haʻamanaʻoraʻa i te ʻāʻamu e te fāʻiraʻa hara. E tei hea taime te hōʻē taʻata e fāʻi ai i tāna hara, ʻia ʻite ʻōna i te maitaʻi o te Atua, e tūraʻi te reira maitaʻi i te reira taʻata, ʻia tātarahapa, e ʻia fāʻi i tāna hara. E tē hiʻo mai ra tātou i te Taramo 78, te huru, nā hea parau, te huru tāiva ia o ʻĪteraʻera, e tā te Atua haʻapaʻo maitaʻi, tauiui ʻore. E i roto i terā i hōroʻahia mai ra Papi Vincent, te hiʻoraʻa i hōroʻahia mai nō Aperahama. ʻOia hoʻi, mai te peu ē tē vai ra te tāiva, tē vai ra rā ʻo tei haʻapaʻo maitaʻi, te hiʻoraʻa o Aperahama ia, mai te taime te Atua piʻi mai ai iāna. Te auraʻa ra, te haʻapiʻiraʻa, e piʻi, e hiʻo ia tātou ia Aperahama, i te huru o te oraraʻa tāna i ora mai. E mai te peu ē ʻua ʻōfati na tātou i terā e terā, maoti rā, e aha ia te ʻohipa e au ʻia rave, e tiʻa atu ai tātou i mua i te Atua, maoti rā, ʻia fāʻi ia tātou, ʻia faʻaʻite tātou, ʻua hape tātou i terā vāhi, e i terā vāhi, ʻia ʻite tā te Atua i parau mai, e ʻo tē hōroʻahia mai te hiʻoraʻa e Aperahama. Nō reira ia terā ʻīrava, Ioane 1, tē faʻaoti ra tātou i te reira tumu parau i tō tātou tuatāpaparaʻa, Ioane 1, pene 1, ʻīrava 9, tē nā ʻō ra, ʻia fāʻi rā tātou i tā tātou hara, e parau mau, e te tiʻa tā te Atua i te faʻaʻoreraʻa mai i tā tātou hara, e te tāmāraʻa ia tātou i tō tātou mau ʻino atoʻa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Freddy, te maha o tā tātou upoʻo parau tuatāpapa mai inanahi ra, ʻoia hoʻi, te parabole o te vine a te Fatu. Taramo 80. ʻUa ʻite tātou te Taramo 80, ʻo te hōʻē taramo parabole ia. E tē ʻite ra tātou i roto i te Taramo 78, te ʻōmuaraʻa o te parau, nā Atafa noa i pāpaʻi i teie nei pehepehe, tē nā ʻō ra paʻi te 78, e faʻaroʻo mai e au mau taʻata i tāʻu ra ture. E fāriu mai tō ʻoutou tariʻa i te parau a tāʻu vaha. Te Atua teie e piʻi nei i tōna mau taʻata. ʻIa faʻaroʻo mai i tāna ra mau ture. E ʻia fāriu mai tō rātou tariʻa i te parau o tāna ra vaha. E roto i te Taramo 80, tē nā ʻō ra ia te haʻamataraʻa, e faʻaroʻo mai e te tīaʻi a ʻĪteraʻera ē. ʻO tei arataʻi ia Iotefa mai te nana ra. ʻIa hiʻo na vau ʻia māramarama i teie, ʻo te nūnaʻa teie e piʻi ra, ʻo te taʻata teie e piʻi ra i te tīaʻi ia ʻĪteraʻera, ʻoia hoʻi, te piʻiraʻa i te Atua. ʻIa nehenehe ʻia faʻaroʻo mai i tā rātou nei piʻiraʻa. E parau e tātou, ʻua tae ia te tamariʻi ʻĪteraʻera i te hōʻē faito, te hōʻē faito, fifi mau tō rātou oraraʻa, nō te mea ʻua ʻite tātou i te ʻāʻamu tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻia fifi na, fāriu hoʻi rātou i niʻa i te Atua. ʻIa maitaʻi na, haere hoʻi rātou i tō rātou hinaʻaro. E tē nā ʻō ra e toru taime, roto paʻi i te Taramo 80, e toru taime tō Atafa faʻahoʻiraʻa mai taua ʻīrava ra, taua parau ra, terā ʻīrava, e faʻahoʻi mai ia mātou e te Atua. Faʻahoʻi mai, faʻahoʻihia, faʻahoʻi i te Atua ra. ʻIa ʻanaʻana mai hoʻi tō mata, e ʻua ora ihora mātou. Te hiaʻai rahi o te tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻia ʻite mau fifi tāna i rave mai. Nō te mea, nā roto mai ʻAifiti, ʻua faʻarirohia ʻōna ei vine. ʻO tā te Atua i iriti mai, mai ʻAifiti mai, nō te hōpoi mai i te hōʻē vāhi e tanu iāna i Tanaana. E aha te ʻohipa i tupu? E aha te ʻohipa i tupu? ʻUa tupu mai atu e huero taʻero, ʻua ʻite tātou te reira i te Itaia. Teie rā, e te tau Ietu, te parau ra Ietu, ʻo vau te vine mau, ʻo tāʻu Metua te faʻaʻapu, e ʻo ʻoutou te ʻāmaʻa. Nō reira, te haʻapiʻiraʻa e nehenehe e huti mai i roto i teie nei upoʻo parau. ʻIa ʻore anaʻe tātou e ʻati atu i niʻa i te Metia, nō te mea te parau ra ʻaore ʻūputa taʻa ʻē atu, ʻo te Metia anaʻe. Nō te tae atu i te Metua ra. ʻIa ʻore anaʻe tātou e ʻati atu i niʻa i te Metia, ʻoia hoʻi te vine, e riro tātou i te tāpūhia, e riro tātou i te faʻaruʻehia taua ʻāmaʻa ra, e riro tātou i te tūtuʻihia i te auahi. ʻUa faʻaʻite atoʻa te reira i te Ioane, pene 15. Nō reira hoa here mā, e au tātou ʻia ara maitaʻi. I roto i te tau, te uʻi tā tātou e rātere ra. Te mau fifi tā tātou e fārerei nei, ʻia ʻite tātou ē te vine mau ʻo Ietu Metia ia. E ʻo tātou ʻo te ʻāmaʻa noa ia. ʻIa ʻore ʻoe e ʻati atu, ʻua ʻite ʻoe te hopeʻa ra. E ʻia ʻati atu ʻoe ra, e hotu ia te tupu mai. Nō reira, e haere tātou i te upoʻo parau nō teie mahana, tē nā ʻō ra, te teiteiraʻa hau o te Fatu i roto i te ʻāʻamu. I roto noa i te mau ʻāʻamu tā tātou e au ʻia haʻamanaʻo, e au atoʻa ʻia faʻahaʻamanaʻo i teie uʻi tā tātou e ora ra. Tē faʻaʻite ra tātou i te taime, teie mahana, te teiteiraʻa hau o te Fatu i roto i te ʻāʻamu. ʻAhani, ʻorometua Freddy, e aha te auraʻa mau, ʻaore rā, e aha te faufaʻa i roto i te teiteiraʻa hau tō te Fatu? Māuruuru. E nō te uiraʻa, mea taʻa maitaʻi, mea pāpū maitaʻi, te auraʻa ra, te manaʻo, mea nāfea te Fatu i riro ai i mua ia tātou, e ʻoia te Atua teitei aʻe i niʻa aʻe i te mau mea atoʻa. Te tahi uiraʻa pāpū maitaʻi, te auraʻa ra, ʻia hōroʻa paʻi tātou, ʻia au paʻi i tō tātou tiʻaturiraʻa, tō tātou ʻatiraʻa tātou e te Atua, e aha ia tā te reira ʻatiraʻa e faʻaʻite mai ra ia tātou nō niʻa iho i te Atua. E tē parau ra tātou ē, e Atua teitei, e Atua aha, nō te aha? Nō te mea ia, ʻia au ia i tāna e faʻaʻite mai ra ia tātou, nā roto i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi, nā roto i te hiʻoraʻa tei hiʻohia mai e Ietu. Teie nei, te teiteiraʻa o te Atua. E mea nāhea tā tātou māramaramaraʻa, e? Te Pīpīria, tē nā ʻō noa ra te Pīpīria, nō te mea, e Atua aroha noa, e Atua ʻāfaro, e Atua parautiʻa, e Atua hāmani maitaʻi, i roto paʻi i terā pāpaʻiraʻa i roto i te Exodo pene 34, ʻīrava 5 e tae roa mai i te ʻīrava 7. E Atua aroha noa, e te hāmani maitaʻi, te faʻaʻoromaʻi rahi, te maitaʻi rahi, e te parau mau. Te Atua ra, i riro ai ʻōna ei Atua teitei roa, e tuʻu ai tātou iāna i niʻa ʻē, i niʻa roa, nō terā ia maitaʻi rahi roa, tāna i faʻaʻite mai ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa, i roto i te parau nō te maitaʻi, nō te aroha, nō te here, noa atu tā tātou taivaraʻa iāna, e tā tātou faʻaruʻeraʻa iāna, eʻita te reira taivaraʻa tō tātou iāna e taui i tōna huru, e maitaʻi noa hoʻi ʻōna, e a muri noa atu. ʻIa ʻino noa atu tātou, e ʻere ia nōna te tumu, nō te mea, e maitaʻi noa, nō tā tātou ia faʻaotiraʻa, e? ʻIa parau-anaʻe-hia i roto i tāna ture, e ʻamu ʻoe i terā, e ʻeiaha i terā, mea taʻa maitaʻi ia te hōhoʻa, ʻeiaha ʻōna e atu, terā Atua, e Atua nō te maitaʻi anaʻe, te auraʻa ra, e Atua maitaʻi roa. E faʻaʻite roa mai Ietu ia tātou i te reira paʻi maitaʻi, mea nāhea nā roto i tōna oraraʻa haʻehaʻa, i mua i te Atua, e auraro i te Atua, hōroʻa, haʻapaʻo i tō te Atua hinaʻaro, e tae roa atu ra i te pohe, te auraʻa i te pohe tātauro, tae roa atu ra paʻi i terā taime, e nehenehe vau e faʻaʻore roa iāʻu, e tiʻaturi i roto iāna, nehenehe paʻi te pohe, e rave i terā, e rave iāʻu faʻaʻore roa mai tāna e manaʻo ra, e tiʻaturi ā vau i roto i te Atua, e te reira parau e tiʻaturi ā vau, i auhia mai nō te aha, nō te mea, e tiʻa iāna ʻia faʻaora iāʻu, noa atu e mea nā roto au i te pohe mure ʻore. E mana tō te Atua. Terā ia. Te tahi paʻi ia manaʻo e hōroʻahia mai ra, e faʻaitoitohia mai ra ia tātou, e tā tātou e faʻaitoito atoʻa nei i tō tātou mau taʻata tupu. Nō reira ia Ietu i nā ʻō ai, te ora mure ʻore, ʻo tō te taʻata i ʻite ra ʻo vai te Atua mau, e ʻo vai ʻoia tā te Atua i tono mai, maoti rā ʻo Ietu, i roto i te Ioane pene 17, ʻīrava 3. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Tā tātou nei tuatāpaparaʻa e hoa here mā i teie taime, tō roto i te Taramo 135. Taramo 135. Tē ʻite ra tātou i te ʻōmuaraʻa o teie nei pehepehe, o teie nei hīmene, e haʻamaitaʻi ia Iehova. ʻUa ʻite mai tātou i roto i te Taramo 105, tē parau atoʻa ra e ʻārue ia Iehova, e tiʻaoro i tōna iʻoa, e faʻaʻite i tāna i rave i rotopū i te taʻata atoʻa ra. E hīmene iāna, e hīmene iāna mā te taramo. E ʻia haere mai tātou i te Taramo 106, tē parau atoʻa ra te haʻamataraʻa, e haʻamaitaʻi ia Iehova, e ʻārue ia Iehova, e maitaʻi hoʻi tōna. E teie, tē parau faʻahou ra ē, e haʻamaitaʻi ia Iehova, i roto i te Taramo 135. E haʻamaitaʻi i te iʻoa o Iehova. Tē haʻamata nei teie nei taramo, nā roto i te pehepehe te haʻamaitaʻiraʻa ia Iehova. E tē faʻaoti atoʻa ra teie nei taramo, nā roto i te haʻamaitaʻiraʻa. Faʻahaʻamanaʻoraʻa mai, ʻia haʻamaitaʻi ia Iehova. ʻIa haʻamaitaʻi ia Iehova. ʻIte mai nei tātou, i roto i te ʻāʻamu tā tātou i review mai, i tuatāpapa mai teie nei hepetoma, tā tātou i review mai teie nei taime, tē ʻite ra tātou i te huru ʻetaʻeta, te huru turituri, te huru taiva o te tamariʻi ʻĪteraʻera. E te faʻahaʻamanaʻo mai, e au tātou ʻia haʻamanaʻo i te reira. ʻIa haʻamanaʻo i te reira, haʻamanaʻo i te reira, e haʻamanaʻo atoʻa tō te Atua huru, ʻia nehenehe tātou i nuʻu mua. E teie taramo, tē faʻaʻite mai ra ia tātou ē, haʻamaitaʻi ia Iehova. Haʻamaitaʻi ia Iehova. Nō te aha e haʻamaitaʻi ia Iehova? Nō te mea, e nūnaʻa māʻitihia tātou, e ʻere ānei, Papi Vincent, ʻia hiʻo anaʻe tāua i roto i te Petero 1, pene 2 ʻīrava 9 e te 10. Tē faʻahiti ra te parau ē, e nūnaʻa māʻitihia. ʻOia mau ā, māuruuru maitaʻi, nō te mea teie tuhaʻa, nō teie poʻipoʻi nei, mea faufaʻa rahi roa, nō te aha, nō te mea, mea rahi te mau parau moʻe i roto i te Taramo 135. Tē faʻahiti ra paʻi te hōʻē manaʻo i roto i te Taramo 82, tē nā ʻō ra ē, tē tiʻa noa ra te Atua i te ʻāmuiraʻa e te feiā mana ra. Tē haʻavā ra ʻoia i rotopū i te mau atua ra. Teie nei, ʻoia mā teie mau atua. E uiraʻa terā, ʻoia mā teie atua. ʻUa ʻite tātou ē, i roto i te ao, tē vai nei te Atua mau, e tē vai ra te faʻariro iāna ei Atua. Tē vai terā Atua rarahi, e tē vai terā Atua ānei nei. E ʻō nei tē faʻahiti ra te parau nō nā atua e piti. Teie nei, terā ia te uiraʻa, ʻo vai paʻi te mau atua, tā te Atua e parau. E tē haʻapāpū ra te Pīpīria, i roto i te ʻīrava 6. ʻUa nā ʻō aʻera vau, e Atua ʻoutou. ʻO vai terā ʻoutou? ʻIa parau na te Pīpīria, e Atua ʻoutou, tē vai ra hōʻē haʻapāpūraʻa. I muri mai tē nā ʻō ra, e tamariʻi anaʻe ʻoutou nā te Teitei ra. ʻAita atu ia mau taʻata e nehenehe e tuʻuhia i niʻa i terā faito teitei, te parau ia tā Petero e hinaʻaro e haʻapāpū. E rā nei, nō niʻa iho i teie parau, te Taramo 82, e Atua ʻoutou, e tamariʻi anaʻe ʻoutou nā te Teitei ra. E te Petero, tē haʻapāpū ra Petero, e ʻo tahuʻa ʻoutou. I reira tātou i ʻite i ʻō nei, ʻua māʻiti te Atua i tāna mau tamariʻi, ʻia riro ʻoia ei Atua, ei tahuʻa, nō te aha? Nō te mea, i roto i teie pene, te ʻōmuaraʻa, te haereraʻa mai te tamariʻi ʻĪteraʻera mai ʻAifiti mai, i mua te mouʻa i ʻOrepa, ʻua taʻuma ʻo Mōte i niʻa i terā mouʻa, i te mangoro tō Mōte haereraʻa i niʻa i te mouʻa, parau atu ra te tahi mau pae o te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, ia ʻĀrona, ʻĀrona. E aha atu ra te parau nō Mōte? Mea maoro teie nei, ʻaita i hoʻi mai. Nā ʻō, e hāmani tātou i te hōʻē atua. Teie nei te vāhi peʻapeʻa, tē nā ʻō ra ʻĀrona, nā reira ia. E? Terā mau tāpeʻa tariʻa tō ʻoutou e ʻauro, ʻārio ānei, ʻa rave mai, ʻa tahu, faʻatahe, hāmani i te hōʻē atua, ʻītoro. E ʻua rave rātou te reira ʻohipa, e ʻua haʻamori rātou i te hōʻē atua ʻītoro. E nō reira te Atua e parau ai i roto i teie tuhaʻa, nā roto i te pāpaʻiraʻa a te Taramo. Tē nā ʻō ra paʻi, te mau ʻītoro nō te ʻEtene, e ʻArio, e te ʻAuro. Tē taʻa ra ia tātou, rohe rātou te mau ʻAuro, te mau ʻArio nō te hāmani te ʻītoro. E tē nā ʻō ra i muri mai, e ʻohipa nā te rima taʻata te reira, nā te taʻata i hāmani. E vaha tō rātou, ʻaita rā e parau, e faʻaroʻohia. Taramo terā e parau ra, nō roto mai te vaha o te Atua. ʻUa rave teie mau taʻata, nā hea parau, tā te Atua i arataʻi mai, mai ʻAifiti mai, te mau ʻArio, te mau taoʻa, nō te hāmani i te hōʻē ʻītoro. ʻIa nehenehe rātou e parau ē, teie te mau atua ʻo tei arataʻi mai tātou mai ʻAifiti mai. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei, te vāhi, te toparaʻa tamariʻi ʻĪteraʻera. ʻUa tae rātou i niʻa i te hōʻē faito, nehenehe rātou nā hea parau nā, faʻaʻiriʻiri i niʻa i te parau nō te Atua ra. Nehenehe parau mai te reira. Te reira te vāhi peʻapeʻa. I ʻō nei, tē faʻahiti ra te mau tātararaʻa o te haʻapiʻiraʻa. Te fifi, e ʻere te ʻArio, e ʻere te ʻAuro, te fifi te mau feiā e hāmani, te mau mauhaʻa ei atua o rātou. Tē nā ʻō ra te Taramo, terā mau atua tā rātou hāmani, tō rātou atoʻa i huru. Nō te aha, nō te mea ʻaita tō teie mau atua e vaha, ʻaita e tariʻa, ʻaita e aho. E hōʻē atoʻa rātou, mai te reira atoʻa rātou, mai terā atua tā rātou e hāmani ra. Tē ʻite ra tātou i ʻō nei, te hōʻē haʻapiʻiraʻa rahi, tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai. E nō reira tā tātou tumu paraparau ē, te teiteiraʻa hau o te Fatu i roto i te ʻaʻamu. ʻAita atu ai e Atua tā tātou e nehenehe e faʻateitei, te Atua poiete. Ia nei, i ʻō nei, tē faʻahapa ra te Atua, te mau tamariʻi ʻĪteraʻera ʻo tei rohe i terā peu. Te hāmaniraʻa te mau ʻītoro. ʻUa hinaʻaro te Atua faʻahaʻamanaʻo i te tamariʻi ʻĪteraʻera, nā te Atua i poiete teie ao. Nā te Atua i hāmani i te taʻata. Tē parau ra te Pīpīria, ʻia taʻa ia tātou i roto i te Tenete. Hāmani atu ra te Atua i te taʻata i tōna hōhoʻa, e i tōna huru. Nā hea tātou e nehenehe e haʻamori i te hōʻē mea, eʻita e paraparau, eʻita e faʻaroʻo mai, eʻita e mea e ora. Nō reira tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, faʻaitoito ia tātou, ʻeiaha tātou e hiʻo vāhi ʻē, e hiʻo ra tātou i te Atua poiete. Tei hea mau terā tuhaʻa tāʻu hinaʻaro ra, faʻahaʻamanaʻo ia tātou i te poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi, Papi Vincent, fāriu nei vau i tō tātou nei ʻorometua Freddy. ʻOrometua Freddy, parau tiʻa, ʻia au tē faʻahiti ihora te ʻīrava, i roto i te ʻīrava 5 e te ʻīrava 11, te parau ʻua ʻite mau hoʻi au ē, e rahi Iehova, e ʻua hau tō tātou Fatu i te mau atua atoʻa ra. Terā rā, tē faʻahiti ra paʻi te parau i muri mai, te parau nō te ʻītoro. Te parau ra ē, te ʻīrava 15, te mau ʻītoro nō te ʻētene, terā i faʻahiti ihora e vaha tō rātou, ʻaita rā e parau, e mata tō rātou, ʻaita rā e hiʻo, e tariʻa tō rātou, ʻaita rā e faʻaroʻo. E ʻua ʻite atoʻa tātou, ʻia taiʻo anaʻe mai, ʻua hōroʻa mai te Atua i roto i tāna ra ture ʻo tei haʻapāpū mai te Exodo pene 20. E tē nā ʻō ra paʻi ē, i te ʻīrava 4, ʻeiaha roa ʻoe e hāmani i te ʻītoro tarai nō ʻoe. I te ʻītoro tarai nō ʻoe. E tē haʻapāpū atoʻa ra i roto i te Teuteronome, ʻeiaha ʻoe e haʻamori, ʻeiaha roa atu ʻoe e haʻamori ʻītoro tarai. Teie nei, ʻītoro tarai, e mata e haehae. ʻIa au tā tātou ʻīrava tumu, faʻahoʻi mai teie uʻi. Teie uʻi. E au teie uʻi, ʻia ʻite i te parau nō teie nei ture tā te Atua i hōroʻa mai. Terā rā. Haru noa i Pōrīnetia nei. Rau noa atu te peu i roto i te faʻaroʻo. Te peu rā i teie nei ao, te peu tupu ra i ʻō nei Pōrīnetia nei. ʻAita e ʻītoro tarai faʻahou, e tarai ʻoe, e rave noa i te rāʻau, e tarai mai te reira parauhia ra. E aha ia taua mau ʻītoro ra nō teie uʻi i teie tau? E aha te poroʻiraʻa i te uʻi o teie tau? E aha te rāveʻa tā ʻoe e hōroʻa atu, e aha te mau, nā niʻa atu, e aha te mau ʻītoro o teie tau e faʻaʻohipahia nei i ʻō nei Pōrīnetia nei, teie nei i Pōrīnetia nei, e aha rā te poroʻi tā ʻoe e hinaʻaro e vaiiho nō teie uʻi? Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi. Teie nei, tā tātou upoʻo parau, te mea taʻa maitaʻi, e tē nā ʻō ra, te teiteiraʻa hau o te Fatu i roto i te ʻāʻamu, ʻia au i te ʻīrava, nō reira tātou e haʻamaitaʻi iā Iehova, e haʻamaitaʻi te iʻoa o Iehova, e te mau tāvini o Iehova, e haʻamaitaʻi iāna, ʻoutou ʻo tei tiʻa mai i roto i te fare o Iehova, i roto i te mau hēteri, nō te fare o tō tātou, haʻamaitaʻi, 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 haʻamaitaʻi i te Atua, ā. Teie nei, te mea e faʻaitoitohia mai ra ia tātou, ʻia māramarama maitaʻi ia tātou ē, ʻo vai te Atua e haʻamaitaʻi atu ai tātou iāna. E te reira Atua tā tātou e māramarama maitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia au tāna e rave mai nei i roto i tō tātou oraraʻa, e au tā tātou e ʻite roa nei, e tā tātou e tītiʻa nei, tē nā ʻō ra, mea maitaʻi mau te ʻohipa e tupu nei i roto i tōʻu oraraʻa, nō roto mai te Atua, te auraʻa ra, mea maitaʻi mau te Atua, fātata atoʻa ia, tē vai ra ia terā piʻiraʻa nō ʻō mai te Atua, terā e faʻaitoitoraʻa, faʻaʻite ʻoe iāʻu i tōʻu ra mau taʻata, ʻaore rā i te mau taʻata atoʻa, i tō ʻoe mau taʻata tupu. Te haʻapiʻiraʻa tāpati, te haʻapiʻi mai i roto paʻi i te manaʻo tē hōroʻahia mai ra paʻi ē, tē nā ʻōhia ra i ʻō nei. Mai te reira tā ʻoe parau ra, nō reira, ʻua māʻiti mai te Atua ia tātou, e mau taʻata nōna, e aha atu ā, te auraʻa ra, fātata paʻi e te reira paʻi ia, te mea e tuʻuhia ra i mua, e ʻo te riro ei teitei. E haʻapiʻi maitaʻi mai ra tā tātou i roto i te manaʻo, e tē nā ʻō ra ē, i ʻō nei paʻi, tē nā ʻō ra, tē piʻi nei te Taramo 135 i te nūnaʻa o te Atua, ʻia ʻārue i te Atua nō tōna maitaʻi, ʻia haʻamaitaʻi i te Atua, ʻia faʻahanahana i te Atua, ʻa tahi te tumu mātāmua, nō tō te Atua maitaʻi, e ʻa piti, nō tōna haʻapaʻo maitaʻi, terā e parauhia, e maitaʻi, bonté, e te haʻapaʻo maitaʻi, fidèle, terā paʻi ia huru, e maitaʻi anaʻe te Atua i roto i tōna hōhonuraʻa, i roto i tōna taʻatoʻaraʻa, e te haʻapaʻo maitaʻi, terā huru, e tauiui ʻore tō te Atua. E nehenehe e tātou e tiʻaturi i roto iāna, e fāriʻi terā faufaʻa, tāna e haʻamau mai ra i roto pū iāna e tātou, tā tātou e māramarama maitaʻi atu ra, nō taua huru nōna ra, e nehenehe e tātou e tiʻaturi, e maitaʻi mau ai tātou, e tā tātou e tiʻaturi ra, e maitaʻi mau ai atoʻa tō tātou mau huaʻai. Teie nei, e aha te mea, e aha paʻi terā mea ʻĪtoro? ʻA ʻite e tātou, ʻia tātara anaʻe tātou i te parau nō te ʻĪtoro, mau mea atoʻa, noa atu e aha anaʻe atu ā, tā ʻoe tamariʻi, tā ʻoe vahine, tō ʻoe aha anaʻe atu ā, taʻa ʻē paʻi i te Atua, e ʻo tā ʻoe haʻafaufaʻa ra, e ʻo tei tiʻa mai ra i te tiʻaraʻa mātāmua i mua iā ʻoe, tei muri mai ia te Atua, e ʻĪtoro ia te reira, ā? Te reira ia te ʻĪtoro. ʻEʻere faʻahou terā, ʻeʻere terā. Hōʻē ia terā rāʻau atoʻa, terā, ʻia tarainahia te rāʻau, e tuʻu rā te taʻata i te reira mea i mua iāna, haʻamori atu ai iāna, e te reira ia te ʻĪtoro, ʻoia hoʻi, te hōʻē mea e rave i te parahiraʻa o te Atua, e ʻeiaha i tō te Atua faʻahou, e tā ʻoe haʻamori atu, te reira ia, e nehenehe ia tātou e tuʻu mai i te tumu rāʻau, te aha anaʻe atu ā, te aha anaʻe atu ā, te aha anaʻe atu ā, te mea noa ia pāpū maitaʻi, e aha te parahiraʻa, te tiʻaraʻa tāna e tiʻa ra i mua ia tātou, tā tātou e tuʻu atu ra i mua ia tātou. ʻOia ānei, terā e tiʻa mai ra i mua ia tātou, e tīpapa atu ai tātou i mua iāna, e haʻamaitaʻi atu ai, ʻaore roa atu ai te tahi mau ʻohipa maitaʻi atoʻa nōna, e ʻĪtoro ia te reira, tātou rā, tā tātou mea taʻa maitaʻi, e tā tātou e tiʻaturi nei ē, e tauturu te Atua ia tātou i roto i te reira faʻaʻiteraʻa, ʻia faʻaʻite ē te ora mau, terā ia Atua, tauiui ʻore, terā Atua teitei roa i roto i te parau nō tōna maitaʻi, nō tōna hāmani maitaʻi. ʻIa pāpū maitaʻi te taʻata te reira, terā e Atua, e hāmani maitaʻi ʻōna, e aroha ʻōna, e here ʻōna, eʻita ʻōna e taui. I roto hoʻi i tō tātou oraraʻa, e parau noa hoʻi i roto, ʻia fifi anaʻe, ʻia taiva anaʻe, ʻia hoʻi anaʻe mau i te Atua ra, ʻaita ʻōna e taui, mea mahora nō tōna rima, i te fāriʻiraʻa mai, ʻaita ʻōna e parau mai i te tahi parau e faʻahapa e aha anaʻe atu ā, tōna here, ʻua ravaʻi roa, e ʻore te reira mau manaʻo i roto iā ʻoe, nō te mea, nā te reira e hōroʻa mai, ʻaita, ʻua hape hoʻi, ʻua hape hoʻi te ʻohipa i ravehia aʻenei, e hoʻi, mea maitaʻi e aha i te Atua. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, māuruuru. Mai te peu e tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 5, e ʻua hau tō tātou Fatu i te mau atua atoʻa ra. Te auraʻa i teie nei tau, tē vai nei terā mau atua naʻinaʻi e parauhia ra, e mau atua atoʻa ra. Mai tā ʻoe parau ra, e te rāveʻa, te rāveʻa tā ʻoe e au atu, atu, ʻoia hoʻi, mai te peu e tuʻu ʻoe i te Atua nā mua roa i tō ʻoe oraraʻa, ʻo te hōʻē te reira mauhaʻa nō te pārururaʻa iā ʻoe, ʻeiaha ʻoe e topa i te herepata o teie nei mau atua ʻē atu, te mau atua naʻinaʻi ra. ʻIa hiʻo anaʻe mai tātou i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, nāna i haʻapeʻe i te māhu nō i niʻa mai te hopeʻa mai o te fenua ra. ʻUa tuʻu mai ʻoia i te uira e te ua, e ʻua hōpoi mai i te mataʻi nō roto i tōna ra puʻeraʻa. E aha teie e faʻahaʻamanaʻohia mai nei, Papi Vincent, i roto i teie nei ʻīrava? Nei te tiʻaraʻa o te Atua, e aha teie e faʻahaʻamanaʻohia mai nei i ʻō nei? Māuruuru maitaʻi ā. Parce que i roto i te tuhaʻa o te Taramo 135, e piti faʻanahoraʻa. Te faʻanahoraʻa mātāmua, tāna mau tamariʻi ʻo tei taiva, e ʻua rave i te mau peu, nā roto i te hāmaniraʻa te hōʻē e atua. Tā rātou nehenehe e ʻite, tā rātou nehenehe e, nā hea paʻi, e haʻamori atu. E teie nei, tei niʻa tātou te piti tuhaʻa, nā hea tātou i faʻaʻite, e te Atua tā tātou e haʻamori ra, ʻoia te Atua tei poiete, e ʻoia te Atua tei hāmani. Rānei? ʻUa ʻite tātou e, mea nā hea rā te taʻata i hāmani i mua ʻaitoro, nō tō rātou huru. Mea te pāhonoraʻa i tā uiraʻa tā ʻoe, nā hea paʻi tātou e te haʻapiʻi i te mau uʻi i teie mahana. Haʻapāpūraʻa ē, te Atua mau, te Atua ia tei poiete, e te Atua tei hāmani. Teie nei, nō te pāhonoraʻa i te piti o te tuhaʻa, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē nā ʻō ra, ʻua māʻitihia ʻĪteraʻera nō te hinaʻaro hui ariʻi o te Fatu, e nō te reira, ʻaita e tiʻa i te tamariʻi ʻĪteraʻera ʻia faʻateitei i mua i te tahi nūnaʻa. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, ʻua haere atoʻa te nūnaʻa i niʻa i terā manaʻo ē, ʻo rātou, ʻo rātou anaʻe, ʻaita atu ē. ʻUa māʻitihia rātou te Atua, ʻo rātou anaʻe tā te Atua nehenehe e haʻamaitaʻi, ʻaore rā e tiʻaturi mai. Tē parau ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, parau ra te mea Pīpīria, ʻaita, e ani mai te reira. ʻUa māʻiti te Atua ia Mōte rāua ʻĀrona ʻia ʻāfaʻi i te tamariʻi ʻĪteraʻera i Tanaana. E aha te ʻohipa i ʻitehia? ʻIa noa, ʻua topa te tamariʻi ʻĪteraʻera i roto i te hapa, mea ʻua turu atoʻa ra te taʻata e arataʻi ra ia rātou i roto i tā rātou ʻōpuaraʻa. E nō reira te Atua parau ē, ʻua māʻiti noa ia ʻoe nō te ʻāfaʻi ia ʻoe i Tanaana. E teie mahana, tē haʻapāpū mai te reira te Pīpīria, tamariʻi ʻĪteraʻera, e tuhaʻa tā te Atua i faʻanaho nāna. E aha tāna tuhaʻa? Te tuhaʻa, e rave ʻōna te tiʻaraʻa mitionare. Nō te ʻāfaʻiraʻa i te parau nō te ora mure ʻore. Te reira, te mitionare a te Atua, te ora mure ʻore. ʻIa ʻāfaʻi i te tamariʻi ʻĪteraʻera, tē haere mai ra te ora, nō te faʻaoraraʻa a te taʻata hara. Teie mahana, ʻua māʻiti te Atua te hōʻē pupu taʻata, e ʻua hōroʻa tāna mitionare i roto i terā pupu taʻata, ʻia riro, ʻo tei riro mai e mitionare, nō te ʻāfaʻi parau, e hoʻi mai ra te Fatu, nō te faʻaora te mau feiā e tīaʻi ra ia. Teie nei, te parau nō niʻa i te parau o te poieteraʻa, ʻia taiʻo na tātou te ʻōmuaraʻa o te Pīpīria, pene 1 ʻīrava 1, tē nā ʻō ra, poiete iho ra. Mea te Pīpīria tē nā ʻō ra hāmani iho ra. E? Mea i roto i te Pīpīria Farāni tē nā ʻō ra, Dieu créa. Teie nei hāmani a te Atua i te taʻata, tē nā ʻō ra, rave mai nei te Atua te rapa fenua, hāmani iho ra. E rā, i ʻō nei tātou i ʻite ē, ʻaita paʻi hōʻē e nehenehe e haere i niʻa aʻe terā Atua poiete, e terā Atua hāmani. E nō reira, nō tō te ao atoʻa nei, ʻaita atu e parau tā rātou e nehenehe e parau, ʻia moʻa te Atua, tei poiete te ao, e tei hāmani. Teie nei, nō tātou teie mahana, e aha te tahi, nā hea parau nei, te tahi parau tā tātou e nehenehe e ʻāfaʻi, nō te haʻapāpūraʻa teie parau nō te poieteraʻa. Te hitu o te mahana, e rā nei, te hitu o te mahana, tē faʻahaʻamanaʻo mai ra te reira ia tātou ē, i poiete na te Atua teie ao tō tātou, i roto i nā mahana e ono, e tae noa atu i te taʻata tāna i hāmani. Te reira te hōʻē parau faufaʻa rahi nō tātou i teie mahana, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i tō te ao atoʻa nei, ʻia tae tātou i te hitu mahana, te mahana, ʻua riro te reira mahana e faʻahaʻamanaʻo mai ia tātou, e nā te Atua i poiete teie ao, e nā te Atua i hāmani i te taʻata. E rāpae au aʻe, te parau nō te Atua ra, ʻaita. ʻAita. Nō te mea, ʻaita paʻi e Atua ʻē atu. Te Atua hinaʻaro, te mea rahirahi, ā? E parau ra e Atua ʻōna, mea poietehia ʻōna. E ʻere ʻōna te poiete, mea poietehia ʻōna. Nō reira, ʻaita i niʻa aʻe te Atua poiete i te mau taʻata atoʻa. Nō reira, terā te vāhi faufaʻa rahi tāʻu e manaʻo ra, tā tātou ia tāpeʻa mai. E te parau poro te reira tā tātou nehenehe e ʻāfaʻi i roto i teie nei ao, te Atua, te Atua anaʻe, tā tātou e nehenehe e haʻamori nō te mea nāna i poiete i te mau mea atoʻa, e nāna i hāmani ia tātou, te taʻata nei, tōna hōhoʻa, e tōna huru. Terā te manaʻo i nei, ā. Māuruuru maitaʻi, Papi Vincent, e parau tiʻa ʻia haʻamanaʻo anaʻe tātou i roto i te ʻApotarupo. ʻApotarupo, i te nā ʻōraʻa ē, i te pene 4, pene 14. ʻApotarupo pene 14, i te ʻīrava 6 i te nā ʻōraʻa ē, hiʻo atu ra vau i te hōʻē merahi i te maueraʻa nā rōpū i te reva nei. Mā te ʻevaneria e tiʻa i te vairaʻa ra, e i poroʻi atu i te feiā e pārahi i te ao nei, i te ao nei ra, i te mau fenua atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, e te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa, i te piʻi huaraʻa te reo ē, ʻa mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. E haʻamori ʻoutou iāna, i tei hāmani i te raʻi, te fenua, te tai, e te mau pape pihaʻa atoʻa ra. E parau tiʻa, i roto i te parau nō te poieteraʻa, tē vai atoʻa ra ia tāna faʻataʻa ē te parau nō te mahana faʻaearaʻa. ʻO tē haʻapāpūhia mai i roto i te Exodo, i roto i tāna ture, Exodo pene 20, ʻīrava 8 e 11. Nō reira, māuruuru maitaʻi nō teie nei manaʻo, terā tei faʻahitihia i roto i te parau nō te poieteraʻa, tē faʻahaʻamanaʻohia mai ra ʻo ʻoe te taʻata i te hāmaniraʻahia e te Atua, ʻia au i tōna ra hōhoʻa, i tōna ra huru. E ʻo ʻoe atoʻa te taʻata i te hōroʻaraʻa mai te Atua i te hōʻē mahana faʻaearaʻa nō ʻoe. ʻOia taua mahana ra, mahana faʻataʻa-ʻē-hia iāna, e ʻua faʻaea atoʻa ʻōna, e ʻua haʻamoʻahia. Haʻamoʻahia taua mahana ra, ʻua faʻataʻa-ʻē-hia. Haere mai faʻahou ā tātou i muri mai, ʻorometua Freddy, nō te aha, i roto i te ʻīrava 8, tē faʻahaʻamanaʻohia mai ra te ʻohipa i tupu i ʻAifiti. Tē nā ʻō ra taua ʻīrava ra, nāna i tāʻiri i te mau matahiapo a ʻAifiti, ʻo tā te taʻata e tā te mau puaʻa atoʻa. ʻUa tuʻu mai ʻoia i te tāpaʻo e te piri, i roto pū iā ʻoe e ʻAifiti, i niʻa iā Faraō e tōna ra mau tāvini. E aha taua tāpaʻo ra, tā te Atua i tuʻu mai, taua tāpaʻo piri, tāna i tuʻu mai i roto pū iā ʻoe te nūnaʻa ʻĪteraʻera, e ʻAifiti atoʻa, e ʻo ʻAifiti. ʻOia, māuruuru maitaʻi nō teie, e aha taua tāpaʻo ra, tā te Atua i tuʻu mai, i tuʻu mai i roto pū iā ʻoe, e tō ʻAifiti, ā, huru e, haere noa tātou, i niʻa iho i tā tātou tumu parau, ā, ʻoia hoʻi, ʻia matara mai terā manaʻo ē, te teiteiraʻa hau ʻē o te Fatu i roto i te ʻaʻamu. Te auraʻa ra, ʻia pūʻohu-anaʻe-hia te mau mea atoʻa, ʻia tītiʻa-anaʻe-hia, maoti rā te toe mai, ʻo te Atua anaʻe ra. ʻUa fātata paʻi ia mai terā parau ē, ʻo vai te Atua, ani atu nei i te puʻeraʻa ʻaivānaʻa, ani atu nei, ani atu nei i terā atu ra, ani atu nei i te raʻi. E nehenehe ānei ē, te reira mau mea atoʻa e tātara mai ʻo vai te Atua, i roto i tōna hōhonuraʻa mau, i roto i tōna taʻatoʻaraʻa mau, tē nā ʻō ra, e mau ia te mau mea atoʻa, e toe noa mai te Atua, nō te mea, ʻo te Atua anaʻe, e ʻoia anaʻe ra, mea nā roto mai iāna, te matararaʻa mai, te mau mea atoʻa e ʻitehia nei, te raʻi e te fenua, nā roto e tae noa mai tātou te taʻata nei, ā? Teie nei, te tāpeʻa noa ra tātou i terā manaʻo ē, ʻia parau anaʻe tātou mai te reira ra, e aha ia terā manaʻo tā tātou hinaʻaro e haʻamatara mai, nō niʻa iho i te Atua, e tano ai te Atua i parauhia ē, ʻoia hoʻi ia te Atua teitei aʻe i niʻa iho i te mau mea atoʻa, ā, tē hōroʻahia ra te parau, ʻua māʻiti te Atua i ʻĪteraʻera, ei mitionare, ei taʻata, e te faʻaʻite ra, nehenehe paʻi, ʻaore nō tātou atoʻa ʻia māʻiti-anaʻe-hia tātou, tō tātou ʻenemi rahi, ʻo tātou ia, nehenehe paʻi tātou e mahuta mai i niʻa, e riro faʻaʻite atu ra ia tātou ia tātou, ʻaita, ā, ʻia au i te ʻīrava atoʻa e hōroʻahia mai roto i te Teuteronomi, ā, i te pene 7 e te ʻīrava 6 e tae roa atu i te 11, Mai te peu ʻua māʻiti te Atua ia ʻĪteraʻera, tē parau ra te Atua, e ʻere ïa nō te mea ʻo ʻoe tei hau i te mau nūnaʻa, ʻo ʻoe tei iti roa, mea haʻihaʻi roa, te tumu noa i māʻitihia ai ʻoe, nō tōʻu ïa aroha, nō tōʻu ïa here, e ʻere roa atu nō tō ʻoe maitaʻi, te tahi ʻohipa maitaʻi tā ʻoe i rave, e ʻere roa atu nō te reira, e ʻore ai e tiʻa ia ʻĪteraʻera ʻia faʻateitei, e ia tātou atoʻa ʻia faʻateitei ia tātou. I te taime te Atua tātara mai ia ʻĪteraʻera mai ia ʻAifiti mai, e parau tā te Atua i parau atu, hou paʻi te Atua hōroʻa atu ai i tāna ture, ʻaore rā, nā roto i tōna hōroʻaraʻa atu, ʻua ʻōmua te Atua i te nāʻōraʻa atu ē, ʻo au tō Atua ra ʻo Iehova, tei arataʻi mai iā ʻoe mai te fenua mai ra mai ʻAifiti, mai te ʻutuāfare i tāvini ai ra. Te auraʻa ra, tō ʻoe parau i mūtaʻa iho ra, ʻaita, mai terā poieteraʻa a te Atua i te taʻata i roto i te Tenete pene 2 ʻīrava 7, e aha, e repo noa, ʻaita te taʻata e riro mai ra ei taʻata ora, e repo noa, te auraʻa ra, e ʻaore ʻoe. Nā reira e tātou e māramarama mai te auraʻa o te ture 10 ʻaore, tā te Atua hinaʻaro ra, ʻia tuʻu noa tātou, te reira i mua ia tātou, e ʻaore tātou i taiʻohia e tō tātou ʻahuru, ʻaore maoti te Atua i tāpiri mai iāna ia tātou, nō tōna ïa maitaʻi, nō tōna ïa hinaʻaro, ʻeiaha ʻōna anaʻe ʻia maitaʻi, ʻo ʻoe atoʻa ra, tātou atoʻa ra, ʻia maitaʻi. E te reira maitaʻi, ʻua ʻitehia i te taime te Atua faʻaora ai, i roto i te parau nō te hara, te mea hara ai te taʻata, ʻua faʻaʻite te Atua i tōna maitaʻi, terā ïa tuatāpaparaʻa tā tātou, te tīaʻi māmoe, hōroʻa te tīaʻi māmoe i tōna ora, terā ïa toto i parahia i niʻa i terā pou fare, e terā ʻūputa, maoti rā, te ora, ʻaita atu e ora, e ora ai te taʻata, maoti rā, te ora nō ʻō mai te Atua ra. ʻAita hōʻē mea taʻa ʻē atu iti mai te Atua, ʻo tē nehenehe e faʻaora i te taʻata, maoti rā, ʻo te Atua anaʻe ra tē nehenehe e faʻaora i te taʻata. Terā te tahi manaʻo iti, nehenehe e hōroʻa atu nō niʻa i te uiraʻa. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Freddy, hoa here mā, tē piri atu ra tātou i te hora faʻaotiraʻa. Tē piri atu ra tātou i te hora faʻaotiraʻa. E tē tiʻaturi nei mātou i ʻō nei, mai te ʻōmuaraʻa, mai te monirē mai ïa tō tātou tuatāpaparaʻa e tae roa mai i teie mahana, ʻua riro te reira, te mau parau i vauvauhia atu, te mau tāvini mai ʻoutou, te arataʻiraʻa, ʻua riro te reira e tauturu atoʻa ia ʻoutou, te tautururaʻa ia ʻoutou i tō ʻoutou oraraʻa, e te māʻitiraʻa i te Atua. Tē ʻite ra tātou mea faufaʻa te mau haʻapiʻiraʻa nō mūtaʻa iho. ʻEiaha nō te haʻafifiraʻa ia ʻoe, ʻeiaha nō te vai noa raʻa i niʻa i terā faito. ʻIa nehenehe rā, ʻia nuʻu atu i mua, ʻia nehenehe ʻoe ʻia patu i tō ʻoe oraraʻa i niʻa i te Mesia. Tē taʻa ra ia tātou, nā roto i te mau hiʻoraʻa o te mau tamariʻi i terā tau, te tamariʻi ʻĪteraʻera, tō rātou huru, ʻaita te reira e parau mai ra ia tātou ē, e tāmau noa tātou i te reira huru. ʻEiaha, e taui rā tō tātou huru. E hiʻo te mata i niʻa iho ia Ietu Mesia. Tē nā ʻō ra paʻi i te mea, tē faʻaʻite mai ra i te Ioane pene 15, ʻo tē ʻati mai iāʻu ra, ʻua ora ïa. E ʻo tē ʻore e ʻati mai iāʻu ra, e tāpūhia ïa te reira, e hurihia atu i te auahi. Nō reira, e au tātou ʻia haʻamaitaʻi i te Atua. I roto i te mau haʻapiʻiraʻa tā tātou i hōroʻahia atu, te mau manaʻo atoʻa i hōroʻahia atu ia ʻoutou i terā mahana, i muri mai i terā mahana. E ʻua tae tātou i te hopeʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa i teie nei mahana. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua, e au rā tātou tātaʻitahi ʻia haʻamaitaʻi i te Atua. Haʻamaitaʻi i te Atua e tōna ra iʻoa. Haʻamaitaʻi ia Iehova. Haʻamaitaʻi. Haʻamaitaʻi, tē nā ʻō ra, e haʻamaitaʻi ia Iehova e te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera. E haʻamaitaʻi ia Iehova e te ʻutuāfare o ʻAʻarona. E haʻamaitaʻi ia Iehova e te ʻutuāfare o Revi. E haʻamaitaʻi ia Iehova ʻoutou ʻo tē mataʻu ia Iehova ra. E haʻamaitaʻi ia Iehova ʻoutou nō teie nei uʻi. Tātou tē ora nei i teie nei mahana, i Pōrīnetia nei, e haʻamaitaʻi ia Iehova. Haʻamāuruuru ia Iehova nō te mau fānaʻo atoʻa tāna e faʻafānaʻo mai nei ia tātou. Te taime tē huti noa ra ʻoe i te hora, tē ora noa ra ʻoe, ʻa faʻaitoito i te haʻamaitaʻi i te Atua, e ʻa faʻaitoito i te tuʻu i te Atua nā mua roa i tō ʻoe oraraʻa, ʻeiaha rā te mau ʻītoro nā mua. ʻO ʻoe rā, ʻeiaha te mau atua ʻē atu, tuʻu rā ʻoe i te Atua nā mua roa i tō ʻoe oraraʻa. Nō te mea, tē parau mai ra te Taramo 115, ʻīrava 17, tē nā ʻō ra, e ʻore hoʻi tei pohe e haʻamaitaʻi mai ia Iehova, e te feiā atoʻa e reva i raro i Hāte ra. E teie haʻamaitaʻi faʻahou ia Iehova. Taime tano teie, taime au teie, i te haʻamaitaʻi ia Iehova, i te hoʻi i te Atua ra, nō te haʻamaitaʻi iāna. Nō te mea, tē parau ra ʻo, i roto i te Taratia pene 4, i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, e nō te mea e tamariʻi ʻoutou na, ʻua tuʻu mai te Atua i te Vārua o tāna Tamaiti i roto i tō ʻoutou ʻāʻau, i te tauraʻa ē, Aba, e taʻu Metua. E teie nei, ʻīrava 7, e ʻere atu ra ʻoe i te tāvini, e tamariʻi rā. E tamariʻi rā, e taʻata ʻāiʻa ïa nā te Atua i te Metia nei. E mau tamariʻi māʻitihia tātou e te Atua. Faʻaitoito anaʻe. Faʻaitoito anaʻe i tā tātou haʻaraʻa. Nō te mea tē poroʻi nei teie nei merahi, te poroʻiraʻa hopeʻa, tē piʻi nei i tōna reo. ʻA mataʻu i te Atua, e ʻa faʻahanahana atu iāna. ʻUa tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. E ʻa haʻamori atu iāna, ʻo tei hāmani te raʻi, te fenua, te tai, e te mau pape pihaʻa atoʻa. Mai te haʻamanaʻo nei tō tātou taeaʻe Papi Vincent, tō ʻoe hōhoʻa, e te mahana, mahana faʻaearaʻa tāna e faʻataʻa ʻē nō tōna ra nūnaʻa. Te auraʻa o te mau taʻata, ʻo tei māʻiti e peʻe i te Atua, ʻo tei māʻiti e ʻo te Atua nā mua roa i tōna oraraʻa. Nō reira, hoa here mā, māuruuru, māuruuru, e ʻia tauturu mai te Atua i reira ia ʻoutou i teie mahana, e te hopeʻa hepetoma, ʻua ʻite mātou ē, mātou nei, i teie pae ahiahi, e haʻamata ai te mahana o te Atua. Te mahana tāpati o te Atua, te mahana faʻaearaʻa o te Atua. E mahana ʻoaʻoa te reira, e mahana, hōʻē teie ʻōroʻa, hōʻē teie ʻōroʻa, nō te mea mahana faʻaearaʻa i te mau mea atoʻa, e te faʻahanahanaraʻa i te Atua, i roto i teie mahana moʻa nōna. Haʻamāuruuru nei vau i tō tātou nei ʻorometua ia Freddy, tā te Atua i māʻiti, nō te vauvauraʻa atu i te mau manaʻo o te Atua, nā roto i tāna pāpaʻiraʻa moʻa ia ʻoe i mua ia ʻoutou, tē faʻaroʻo mai nei, tē ʻāpeʻe mai nei, tae noa atu i tō tātou nei taeaʻe ia Papi Vincent atoʻa, haʻamāuruuru atoʻa iāna, e tae noa atu i tō tātou ʻorometua Herehia, nō te fifi ʻōna i ʻore tae mai i teie mahana, haʻamāuruuru atoʻa iāna i tōna mau manaʻo tā te Atua i hōroʻa mai. Nō te vauvau atu i mua ia ʻoutou, e tae noa atu i tō tātou nei ʻorometua Hiro. Nō reira, hoa here mā, ʻia maitaʻi ʻoutou i te hopeʻaraʻa o teie hepetoma, e parau atu mātou ʻia maitaʻi ʻoutou i roto i te mahana tāpati o te Atua, ʻo tē fātata mai nei i te tae mai, e nā te Atua hau, nā roto i tōna ra mana, nā roto i tōna ra mana, e te Vārua Maitaʻi e tauturu mai ia ʻoutou pāʻatoʻa. Nā tō tātou ia ʻorometua, e pūʻohu mai tātou i tō tātou nei pure hopeʻa nō teie tuatāpaparaʻa tā tātou, e haʻamanaʻo, eʻita te taʻata pohe e haʻamori i te Atua. ʻEita te taʻata pohe haʻamaitaʻi faʻahou i te Atua. Tātou rā, nā tātou e haʻamaitaʻi. Māuruuru atoʻa i tō tātou nei taeaʻe ia Mauna. Pārahi anaʻe, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. ʻIa, māuruuru maitaʻi, e pure tātou i tō tātou Atua, e hōroʻa noa atu i te tahi manaʻo atoʻa i pūʻohu roa ra, tē nā ʻō ra, ʻaita tā tātou e mataʻuraʻa i te parau nō te oraraʻa tā tātou e ora ananahi, maoti rā, ʻia haʻamoʻahia e tātou te huru o tā te Atua arataʻiraʻa mai ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa i tahito ra. Pure tātou. ʻOia mau e tō mātou Atua, maitaʻi roa ʻo tā ʻoe i haʻapiʻi mai, ʻia piʻi atu mātou ia ʻoe, Apa, ʻoia hoʻi tō mātou Metua i te ao ra. Terā Atua ʻo tei ʻiro i te aroha e te hāmani maitaʻi, e tei ʻore e faʻaea tāpeʻa noa i te mau maitaʻi atoʻa e vai ra i roto ia ʻoe, nā ʻoe anaʻe ra, i roto rā i tō ʻoe maitaʻi rahi, ʻua hinaʻaro ʻoe ʻia ʻōpere atoʻa i te reira mau maitaʻi atoʻa, i hāmani mai ʻoe i te raʻi e te fenua, te mau merahi, tae roa mai ia mātou te taʻata nei, ʻia au i tō ʻoe huru, ʻia au i tō ʻoe hōhoʻa, e nō te faʻaʻite i taua huru maitaʻi roa nō ʻoe i mua i tō te raʻi, tō te fenua, tō te ao atoʻa nei, e tiʻa ai i te taʻatoʻaraʻa, ʻia haʻamaitaʻi atu ia ʻoe, ʻia faʻahanahana atu ia ʻoe, ʻia ʻārue atu ia ʻoe, ʻia tāhopu atu i mua i tō ʻoe ra aro, nō te mea e Atua maitaʻi mau ā ʻoe, ʻo tā ʻoe i haʻapāpū maitaʻi mai i roto i tō mātou oraraʻa, mai te taime ʻa piʻi mai ʻoe ia mātou, e tā ʻoe arataʻiraʻa, e tae roa mai i teie nei, e tā ʻoe faʻaitoitoraʻa, ʻia faʻaʻite atoʻa mātou i te reira maitaʻi nō ʻoe, i tō mātou ra mau taʻata tupu. Nō reira, tauturu mai ʻoe ia mātou, ʻia ora i te reira mau haʻapiʻiraʻa atoʻa tā ʻoe e haʻapiʻi mai nei ia mātou, e ʻia nehenehe te reira ʻia ʻitehia, e faʻateiteihia atu ai i tō ʻoe ra iʻoa, tō mātou Atua. Tauturu ʻoe ia mātou i te ʻoreraʻa e vai hoʻi mātou i mua i te aro o te taʻata, ʻia ʻitehia mai rā ʻoe tō mātou Atua. Haʻamaitaʻi ia mātou nei, tae noa atu i tō mātou mau taʻata tupu rātou pāʻatoʻa, tei hōroʻa mai tō rātou ʻāʻau, tō rātou tariʻa, tō rātou feruriraʻa, i te faʻaroʻoraʻa mai ia ʻoe, i te paraparauraʻa mai ia mātou pāʻatoʻa. E nā te mana o te Vārua Maitaʻi, e faʻaō i te reira mau parau atoʻa i roto roa i te papa o tō mātou ʻāʻau, tō te tahi, te tahi, e tauturu ia mātou i roto i tō mātou oraraʻa. Māuruuru, tō mātou Atua, nā ʻoe atoʻa e faʻaineine ia mātou pāʻatoʻa nō te tomo atu i roto i tō ʻoe mahana tāpati, nō te haʻamori atu ia ʻoe, ʻia au i tā ʻoe faʻaitoito mai i roto i tā ʻoe ture maha, ʻo te ture 10 ʻaore. Tā mātou teie pure, tō mātou Atua, fāriʻi aroha mai mātou, faʻaʻore i tā mātou mau hapa atoʻa, fāriʻi i tā mātou e ani atu nei, nō te mea, tē nā roto atu nei ia mātou, i te iʻoa nō tō Tamaiti Seiro Ietu Metia, e fātata roa i te hōʻē mai, te aniraʻa atu ia ʻoe i teie mau haʻamaitaʻi atoʻa, mai teie nei ā, e a muri noa atu. ʻĀmene.